Mang! Cabiak, Tuan! Saya perintahkan kepada Demang bahwa kita akan mengadakan rapat pada tanggal 9 bulan 9 tahun 1916 di kantor Tuan Lua. Ini sepucuk surat dari Hindia Belanda turun ke Batavia, dari Batavia turun ke Residen Padang, dari Residen Padang turun ke Luak N3. Yang pertama Luak Tanah Datar yang berketepatan di Padang Panjang ini, yang kedua Luak Agam, yang ketiga Luak 50 Kota, yang turut mengundang para kepala negeri niniak mamak kawasan Batipuh dan sekitarnya. Siap, Tuan. Nasihat diterima, perintah dijalankan. Laksanakan. Suman! Cabiak! Tarimo parintah ari ko juo, Suman. Antakan surek undangan kapado angku kapalo nagari Batipuh Ampek Koto jo 10 Koto. Apo isi-isinyo baliau lah tahu. Baik. Barangkek kini ko juo, Suman. Baik. Samaso ari balun tinggi, ambo barangkek, inyo lai karano duo koto kaduonyo.